Raha. Ana ngawambia ndjia. C'est bon, wandru wandisa undjia. Sept personnes. Marahaba mendji wangalizi watukufu wa Ortega Live, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjihundrao harumwa ye rue Marbot hunu Paris, rikao hudja ridjuwe habari zahusu le jumba laho balozi la Comores, jumba la ambassade ikao lihiya harumwa mkabala unu. Wakati mwindji si hudja ridjuwe habari namnadje zihazi zahao zendeleao. Wakati ndanu wayo ngaridjo hangalia, ika ngodjo kubali, mana ngamlonga mtwe pvondze, ngaridjo hangalia, ika ngodjo ka warenge. Habari. Mtso filme uwo. Ngasubiri dakika, apvo ikao ngapvo mwango dju kabla ukaya riwone. Kawe haroha ngaridjo hudja rimswali. Salam alaikum. Ça va ? Vous êtes comorienne ? Oui, bien sûr. Vous venez de venir ici pour chercher quoi, s'il vous plaît ? Est-ce qu'on peut vous filmer ou pas ? Non ? Pourquoi vous êtes là aujourd'hui ? Il s'agit de quoi ? Vous cherchez quoi ? Bah, je suis venu me renseigner par rapport à mon certificat de coutume, comment on... Certificat de coutume. C'est la première fois que vous venez ici ou c'est... Bien sûr. D'habitude, cette porte est toujours ouverte avant, mais ça fait 2 ou 3 mois peut-être, la porte est fermée maintenant. Vous avez compris pourquoi il est fermé, la porte ? Bon, j'avais rien compris en fait, parce que je demandais d'entrer, il me dit maintenant on n'entre pas. Vous avez demandé d'entrer, on vous a dit que tu peux pas rentrer. Oui. Pourquoi ? On vous a expliqué ? Pas vraiment. Pas vraiment. Non, pas du tout. Merci bien de nous avoir répondu. Salam alaikum. Allez, au revoir. Kamba ndo fanya mwaha wa coutume, hau mariage, umwango unu d'habitude wo mulwa, le unu bala zabari. Sengelea, sengelea. Wo hamdjo djani filme uwo. Mdjani filme. Oh, mdjani filme, oui. Na mwanadamu yazalwa ngena haki ya kibinadamu, ka ngu manifeste, ka yo haki, mwanadamu manifeste. Ewa. Sha mwanadamu katsina haki ya kuhundra otage. Ngapvo wandru wakarenga otage? Eli, yeni siku ya uziya, kana manif zilo Paris, wandru wadja pvanu, ngapvo wandru otage. Waza kabala, yeni tsi ya Azali, yeni tsi ya Museveni, yeni tsi ya Sudani. Sehemu yahe population comorienne. Wone wala Maore wone. Wala Maore wone. Wala Maore. Wadja tsahe. Tsaho papier mpaka dje. D'accord. Ambassade yeni tsi ya Azali. Yeni tsi ya Azali, yeni tsi ya Sudani. Yeni Komori wontsi pia. Ewa. Wafanya wadja pvanu, wadja wafanya bujila, hama ambassade, wafanya mkazi. Donc, ende mana umwango le ubalwa? Ende mana umwango ubalwa, raison de ce. Donc, ati mwango ubalwa, watoto wafanye izo wakati wafanya. Ewa. Alors, izo zidjiri, kapvatsi mndru Mkomori ulo Farantsa, ni Marseille, ni Nice, akifanya kanono, zila tsi haki. Pvale daho lila, ila tsi la Azali. Ila ho hena Mkomori, ulo pvondze. Ona. Donc, avec limenya, ya wa Komori pia ni wa freine haneze bezo zahao. Ngapvo wandru wonesa ukaya, shinu tsi sheo, wa Komori, udja pvondze pvanu na mvua na baridi, mndru arenga pvondze, mndru adjibu hindri. Wanu ngapvo wandru ngwadjao waelewao. Ngapvo waelewao? Ngapvo wandru ngwadjao, wadjao watsahe. Elewa. Sha haina mndru ya hadila ofisa. Yesa. Yengwe leo kakweli nganya haki, ya zingiro de sécurité. Mtsuhandza yelewe. Katsuelewa. Sha papier kama za kuti hadja ngarimwambiyao, kana ngari papier wenda, hata 14 heures, ila tsi ine pvanu. Ewa, tsi ine pvanu. Ila tsi ine pvanu. Ou bien, kudja wahi, ila kama mbi. Ewa. Yadjarenge dossier. Yadjarenge dossier. Ngamdjoka unu, umala ha baridi, iyo tsi ndrongo idjo tabisha hata mndru, kapvatsi baraza, kapvatsi mndru ngarenge, ante dossier yendza, hata ntswa mbili, au 14 heures, adjarenge, adjarenge. Donc, yo, pour la sécurité, il y aura une aula pour le moment. Pour le moment. Pour le moment. Après, wakati wa tufikiri, système ndo djina. Na pvutsi shedja ba sikabula mwandjia. Sha, pvanu hudja mwana mshulo wa sensi ya pvahime pvondze. Ewa. Olewa, ifandjiye. Kapvanu djere ya pvahime pvondze, ile sharia, ifandjiye. Kapvanu dja mndru hazi yapvo, yahime pvondze, ifandjiye. Olewa, hata uwo mndru hama ndo wao, sikalile 14 heures. Sofanya vite fait dossier ifanyiwa, parce que mon coca c'est un jeune, un jeune comme moi, je me suis copié. Voilà, je me fais 14 heures. Ewa, marahaba mendji. Marahaba mendji, wangalizi watukufu watru, mwishiya ukaya ngaridjihundrao harumwa le jumba la ubalozi la Komori, eka mndru hadja pvanu katsubuliwa yandjiya hunu, hapvo ikao ngapvo wanavijana wa kikomori wakaufanya utukivu wahao, ngarweshelea uka si wasuali kakado zindji, Nurdin, bwana na Komori Mandza, si wasuali kakado zindji, wanisa ukaya warenge ambassade, wandjiya hunu, kwadjamenya ndrongoo, kwadjaonesa ndrongoo, ama pour des mesures de sécurité, wandru wazilwa kwatsundjiya omoni, ama ngwabakisha opvondze wafanye ze hazi zahao. Wandru ngawandjiya ambassade. Ewa, yaani ngapvo certaines fonctions, ngapvo certaines ndrongoo ikao ile upermettre ungia ambassade. Mndru hadja déposer juste papier ende zahe. Mndru hadja déposer papier ende zahe, meso arege hadja irenge. Ewa. Yaani, mndru avinga mwana mtiti andza afanyiwa passeport, obligé mndru atsa afanye passeport, obligé angie ambassade afanyiwe passeport. Mndru mdzadze abali ya halo hamili, ka halo djwari mndru etsi mwendze, ngadjo msaidia. Ngapvo mndru hazi ngadjo msaidia. Sha, mais attention, ka mndru hazi hadja déposer passeport, yapvo ketsina problème ya hayina. Parce que passeport apvaha, sirikali na wenye madhwamana wa ambassade wa décider hayina passeport, dossier ndo déposewa, tungu déposer, haredjei maudu yadje yaitsa. Mais eka leo ngawo yapvo usaidiwa ukaya, enda hata pvo ipvira lera, au lera mbili udjo pvirenge, yo msaidiyo tsena wa ndo djina. Parce que hautsaha kazi ndrongoo zipvire namna. Wandru djamba ukaya ambassade ka, wandru kwatsungia. On était le seul ambassade, ne mana mfikiri kaye mwana mahatrende hazirongoa. On était le seul ambassade, uka ambassade hunu mwango hunu kaudja paro bawa. Kaudja paro bawa, ouais. Ye mndru angia nda kahoba ya mwango. On était le seul ambassade harumwa Farantsa, uka hena mndru hadja pvanu kaungia ambassade. Leo zizilwa parce que zidjiri ya malentendu. Pvana wandru jusqu'à aujourd'hui, mwambiani, wahabili uka ilazimu ni ambassade hunu waitiye mro. Ewa, waitiye mro, mro. Waitiye mro. Yaani pour wa, kautsuandza Azali. Na ki Azali, na ki Yusufu, na ki Humadi, na ki Bakari. Makomori walo Farantsa wana besoin yi ambassade ini, warumishiye, wapare murutaji yao, wale ndrongoo zao watsosha. Mndru ahidja pvanu, le suala ngilo yao. Mndru ahidja pvanu, ahidéposer yi papier, asenda dza hita mau. Kambila mbabaki yapvo ta, wepvira lera mana, kwa mana huisi nyene zo pia. Katsi yapvo, au kazitsi yapvo. Zo sundwa djina. Rangu mtriya azma yinu ndziani, kapvatsi mndru mkomori yadja pvanu ya hamasera, ya haraya, yenda zaya. Iyo zo ndrongoo zo ngizo hayina usiku. Ewa, hayina usiku. Parce que waka wazi ya ukaya, la porte est ouverte 24 sur 24. 24 sur 24. Ah, leo inu ubalwa? Ubalwa, halafu makomori ngawanao ukari upe. Ukapvatsi upe, ulo hari ya wata. Hama za ambassade, na mwenda ambassade, ambassade de France, ambassade de Madagascar, ambassade ni nempo hana mlongo mndru ubuliwa. Sisi kaona ukaya ye mkomori yetsi viola. Ze manifestation zo haki. Sisi pvatsu ihazi huifanya, ifanyisheni mlazimu wane iyo haki. Karitsina mba indrwa djina pvahanu tsojua tendera ifanye. Be, marahaba mendji. Marahaba mendji. Ngasi mwananyasi tsoyi ntsuka kudjo kubali. Salamu alaikum. Madame, muna udja pvanu, kanza ufanye, wako udja pvanu? Sikudja ntsahe extrait yangu pvanu. Extrait de naissance ya kikomori yao. Komori, na usa udéposer, uka udja urenge. Déposer rangu djana. Ah, d'accord. D'habitude, omwango unu kaudo bulwa ndrendjia, udja unu ubalwa. Ezi utabisha, kaza utabisha. Zintabisha ka mdjo urumwa babe ya fursa hamada inu. Baada la semaine sika tsidja pvanu, tsireme pvale. Waka mdzadze pvanu yarongoa kufudulu ukaya pvanu wa mkomori. Ngawe, ngoye shifarantsa. Ye inu shikomori au ni shifarantsa. Ngwaye shifarantsa. Inu tsi shifarantsa. Ngwaye shifarantsa. Ha? Wantsi wandru pvondze. Wahentsa wandru pvondze. Halafu hata djana tsena tsidja pvanu. Ngapvo mndru pvanu tsena arongoa ukaya, hunu ngwandzo mani. Mndru hazi wa ambassade? Mndru hazi dola mwana wa ndo, wa rais Azali. Ngwoneso ukaya. Ewa, mwana wa rais Azali? Mndru viwo ndo anga poti. Ewa, poti. Poti. Poti ngwoneso ukaya, yotsi, huye hinu, hame hinu hindri. Tsimwambia ukayi, okay, noko djo kirba inu ntsi shikomori. Na rovera buzumo, inu. Passeport papier, zina, extrait de naissance ntsanu za wadzi. Ah, d'accord. Ntsanu. Ok. Merci. Dzina ndo mdzima? Ndzima Ahmed Ali Bako. Ok. Ok. Marahaba. Donc, ziutabisha namna kudwa ziutabisha heli yaka urengoa, hamba ukaya, tsimwambia ukayi mkofanya mbi mrendedje, hata mtsongeza mdo ufunga wandru hunu. Ah, ndo dje mdo balila wandru. Namfayi solution, wakomori wado dja ondje, wakudja parisha mndru andja biro, pvahana boka hunu Komori. Ewa. Le jawabu yani kala la mwiso hana yo, ka pvanu hunu Komori, sha hunu tsi Farantsa. Inu ambassade de Comores, sha hunu Komori. Tsimwambia ukayi Komori uparo ndja biro hundjia. Sasa ni bo, naam. C'est Fatima Youssouf Ali Djai. Marahaba. Zikaratasi zaho tsizo uziparisa, hata ndjuka utimizi. Ye, bakisha sike. Huzidéposer djana? Huzidéposer djana. Wa urenge leo, zamna nje urenge leo. Sha hutabiha wantsu wondze, wantsu wandjo. Sha, hadisa rangu waona wandru wa kihao. Waudjwa baba rika wa himi wandru wendji pvanu. Wandru wabuliwao. Sidja tsi wahundru haka ha himi posi ha himi pvanu. Himi pvo mlango dju, hako kapvatsina mndru. Tsimwambe kapvo ibidi nibuleni hadisi la mimi wa baba tsibala tsibala zindru zindji, halafu ngodjuo ntsahao. Ibidi mnike note kwa ya polisi déposer pvanu pvanu. Tsamloni babu saka, ndo pvina, ndo pvina, ndo pvina. Udjanikwa reçu. Udjanikwa reçu, udjanikwa mbano bo. Sha handjia hondani handjia hili pvanu, babu shiyo. Donc, sha ri discuter wakati mwindji haru katsina dja pvondze. Dja ri discuter, discuter. Chef la muhona pvala haru haudja hunu. Udjisima uka yenyi nye mndru mkira iyo mapesa. Kamdja paro shiya Komori. Pvahanu harumwa entsi ya ulimengu. Ya wafanya légalisation za ambassade, badi Komori. Inu créer mapesa. Ewa. Komori, légalisation Komori, madjana mayili. E hunu ngamrengo ralinga, ewa, ngamrengo 15 euros. Ewa, zinu nga zinu, zinu nga. Zinu ntsanu. Ulipvira linga. 75. 75 euros. 75 euros. Ya umendji, yao. Ya umendji. Ye Komori ni djo, hindri ni na pvamara djana mayili, mana hunu tsoronga ralinga, 2 euros, au 3 euros hindri, au 5 euros. Sha warengo 15 euros. Akuza djawabu ya djanika, uya roho dja pvanu. Mamuka zinu zido fanya ambassade. Zinu zido fanya ambassade de Komori, zido fanya ha 50 euros, basi sisi ridja ripvua, tsoka, kamratu baka, okatowa hanyu kabla paro zishia, zinu zito hudja suala la mwiso. Sha tsongo mlango unu, mlango balwa, haringa bo, sihari, mnanga mdjuo, mashababi, wandjia hunu ambassade, wanu mwango wa bula, wandjia, wairenge mateka, par exemple, kwadjaminya ndrongoo, wakausa utukivu wahao. Afu rangu nde ntsu iyo, pvatwa mesure ya udorenga wandru pvondze heli. E iyo, ngono kanga pvo haki kapvatsi haki uliho ndami. Uliho ndami kapvatsi haki. Eka ngwaona solution ibidi waifanye, wandru wadodjua, worengwa, wandjia. Eka ngapvo mvua, eka mndru ngandza kaka, eka mndru ngandza nyama. Na iko ngapvo mishana. Yo ya hao, ya henzi. Yo ya henzi, nde namna yi. Mshana utsi wa henzi, wo henzi. Basi, pvanu ngodjo kobula undje iko wewe. Apvasa wo journaliste wa djapvanu. Urecevoir ndahu wewe. Urecevoir ndahu wewe. Ngambi pvondze, sha pvondze. Ntsudjo ka ngodjo nibulia, parce que ngambi la carte de presse yangu. Marahaba mendji mwananyasi wangu mdjini ndahu. Wahatru Djumani Yambudi. Djumani Yambudi, wenge, we pvalahe, marahaba mendji. Mi tsika tsilo la mitsudje sitolwa sababu nde yezi. Ewa. Izo zindrwadji izo, rantsi izo. Tsika tsitolwa iko, tsitolwa iko, tsitolwa sababu mwe mwe. Rantsi izo, marahaba mendji. Hulwa ya tsena. Ewa, hulwa. Tsile mwa mchela mbe ni mndru. Nivumbuwe. Zia, zia, bahi yapvo, bahi yapvo. Wangalizi watukufu wahatru, marahaba mendji. Mbetsi mange na ruhusa, vumbuwe. Marahaba mendji, watukufu wahatru, mdunga Ortega Live, ngasi mwango djuu ambassade, ngasi mwana mshe wahatru tsoyi, tsena ngudjo, amse mtata dossier. Basho kuna woni ya visage, rabi za bado djamale, pourquoi vous êtes là aujourd'hui ? Tsoyi mahonda nami. Alors, salam alaikum. Wa alaikum salam. Marahaba mendji, nga wano ambassade, ukaudja utsaha hindri mkababa. Document, naveha pour document, légalisation. Waveha pour égalisation. Et document yinu, huibiha saa ndayi, huibiha leo hau djana ? Leo. Huibiha leo, halafu wambilwa hindri ? Tsambilwa nilinde hata 30 minutes. 30 minutes. Donc, hubulwa undjo moni, hau kudja ndjo moni ? Non, non. Ihutabisha hau kudja hutabisha, pvatsu ndjo moni ? Zintabisha. Zihutabisha ? Parce que ngarido harumwa période ya baridi, ok. Quand même. Donc, tso directement huzilwa ka Ye uparo dja pvanu, d'habitude, uparo dja pvanu, undjio moni. Ouais. Halafu ngodjua za baridi usobulwa ndjia leo kutsudjua. Non. Kutsudjua. Alors, ngaridjo dara zidjua tsi yale baba, kutsudjua. Nzo rege ila dossier, alors, peut-être ngaridjo ziuziza. On va être filmé, en fait. Ah, on va pas te filmer, t'inquiète pas. Alors. Ndawe, je. Yintso hime pvo hanu wambila uhime. Wangalizi watukufu wahatru, ntsudjua kana ngamdunga ondro, ye makalima yinu namna pveka wanaendelea, ama ngapvo waelewa, ngapvo watsuhelewa, ngapvo nitsoka yo haki, ngapvo yo si haki, ama pour des mesures de sécurité. Uliho, ndo madhwamana wahe sécurité honda honyi, ngolitsoka na yo haki. Wazie, ama mdru atowe dossier, mdru aeleziwa, yende, sha redjei. Maudu, ye neige ngedjao, ye baridi ngedjao, ngazoka wenshidje. Naraga mwana mshe wahatru, a déposer dossier, ngapvo 30 minutes ya redjei. Ça, yinu hipare sa ila dossier. Ouais. Alors, satisfait, hau dje ? Oui, ça va. Ça va ? Nge, maudu ke baridi idja, neige idja, ngudjo fanya, ngudjo idunga udje mbe pvanu, u déposer dossier 30 minutes après, non, et 30 minutes ukanda hu, 30 minutes, si je me permets. Heureusement, on était en voiture. Ah, vous êtes en voiture. Ouais. Donc tu étais dans la voiture. C'est ça. Et maudu, wakati tu dans la voiture, tu vas faire comment ? Kutsudjua. Wanambia fanya tour harumwa métro uredjei. D'accord, harumwa métro uredjei. Umwango unu kudjaka udubalwa. 24 sur 24. Ndatsuka usindi haindjia, hama ruda unia. Ama rangu ntsi uye wandru warenge ya ambassade, mateka wandjia, waonesa utukivu wahao, idja ngobalwa. Yo haki yao, tsi haki yao. Haki yao. Yo haki yao, dans ce cas-là, ngwelewa, tsena. Marahaba mendji. Ndzia ndjema. Asante. Wangalizi watukufu watru ngadjo timizi, sha ngadjo tsaha madhwamana ba, madhwamana ba se kwa. Ala mzee alafu mwemdamda membe humzia. Zia, zia za hembe, ça c'est autre chose. Ngadjo timizi interview. Tumwambie luka ngadjo onana si madhwamana wa ambassade inu ridjuwe. Parce que wandru wendji ngwalipara Ortega, eka mdru mfanya passeport, izo ntsu zidjuwa, je suis pas connaît tout. Eka mdru mfanya égalisation, ya mdru mfanyaje, eka mdru ngutsaho coutume, mariage, izo pia mi ntsu zidjuwa. Wandru wendji ngamniparao hizo. Yo nde mana radja pvanu, dje rizidjuwe, ama labda kadjarenga rendez-vous, kadjatsaha madhwamana, ngadjo watsaha, wadje wadjibu masuala mendji, mendji, meka wandru mwauzisao, harumwa ziza kati zidjao. Tsimshukuriyani, Mwenyezi Mungu namtukuzeni, ya mhafadhwini, yadjaaliye ntsi yatru kema maesha mema, na ntsi yatru ngoro ngwambalo, ya kutu ngwambalo. Sabalo jamani leo? Ukaudja égaliser extrait ya. Ni maho mi atsidjo ndjia. Yo, changu sa woni yeka sans problème. Ye husa u déposer? Sasa wani kama mwambi wa égaliser, wadja wanika yo aba. Oh, wadja wanika yo alafu. Ngwadjo yo bondze yao? Ami do bondze ndo mwenye badari ni hali. Ewa, ye baridi ketsi haku, hau ngi haku? Ketsi haku tsa ila, hama ye makati ya djao ya yo. Ye makati ya djao. Nge makati ya djao, ngodjo fanya ikawa déposer. Yani fanya ndo shukuru ni, ne ngona ni sawa nza ndo shukuru ni, ne hata ndo mwenye baridi hata nene. Ewa. Ni ya mwana muhimu ni, ne. Esi ungazo ushangazao? Zi ungazo ushangazao? Nishangazao, sha ntsudja nifanyeje? Ntsina amri zo hamba. Harumwa ye majumba ya ubalozi yesa ya itsunda ya ambassade. Wono wana mndru wendji yaho, haumuoni heli mefanya za zahe, haumuoni wantru pvondze. Voilà. Ah, marahaba mendji. Donc, ngono hama le jumba la ubalozi la Farantsa lo Komori, ndeheli mtsena, au? Mbuka, mbuka sanda ni kwa rimila, kwa rimila. Kasi bona haya, Sarkozy, bala wa mbuka bali taxi. Ah, mbuka mbuka sha, suona haya swa. Mbuka sha, mbuka suona haya, kaka. Ngado kudja ya para, tuloho, moni, hula, sana mbuka no, moni, hano. Donc, leo zina zidjiri hula, Ramazani, ngazidjiri hula. Ngazidjiri hula, tsena. Donc, ngarema hwili. Na kalima, hautimizi, hautimizi. Poti harongwa djana, ukawoto tricher zemi. Ewa. Ka ukwadji tricher baye yinu, tsidja ambassade ya Sénégal, wodjo hurenga tu pvondze. Ni djana usiku, unadja pvanu ko hantsi pvanu. Donc, wodjo tricher, ndisho kwadji tricher nge. Ewa. Kedjana nde Azam. Marahaba mendji wakati watukufu watru, watru, wakati wasaya, be baridi ngenda una ufubiza kabisa. Mkabadzima na Ortega Abdou Hassan harumwa le jumba la ubalozi la Komori hunu Farantsa, harumwa ze kamera ya mwana Majawadi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa jazakumullahu khair.